Tamacahut-nni i d-tewwiḍ ur tekcim ara aqerruy-iw. Af-d ayen nniḍen. Teẓriḍ ur skiddibeɣ ara. Tessneḍ-iyi akken ilaq. Ahat d amsefham i temsefhameḍ akked umeddakel-ik. Ad k-qqareɣ tessneḍ-iyi mliḥ. Mačči d argaz ileɛben s yirgazen. Ula d baba-k ur ileɛɛeb ara. Ur tessineḍ ara akken ad d-thedreḍ fell-as. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ daɣen aql-i zdat-k. Ur tugadeḍ ara, ha? Ma tǧehreḍ ugadeɣ-k. Ɣas kkes-it si lmux-ik. Teẓriḍ a Yusef, ad k-d-iniɣ yiwen wawal ur s-ttɛawadeɣ ara. Ḥdaǧeɣ lamana-inu ad iyi-d-tuɣal s afus-iw. Wa k-fkeɣ ssmana. Mulac ad awiɣ leɛmer-ik. Tfehmeḍ? Lamana-k ad k-id-tuɣal. Ssmana a Yusef. Dagi telliḍ? Ayɣer akka tettergigiḍ? Anda akka la ttergigiɣ? Teẓriḍ nekkini, ur k-id-walaɣ ara mi d-tkecmeḍ. Ih, dayen kecmeɣ-d qbala ar texxamt-iw, ugadeɣ ad yi-d-iwali. Ur k-id-ittwali, ur t-tettwaliḍ. Si ṣṣbeḥ atan yeḥbes iman-is daxel n texxamt. Anef-as. Ur yi-d-teḥkiḍ ara. Acu am d-ḥkuɣ? Ur ẓriɣ ara. Ɣef Samiya. Ẓriɣ aniwer tebɣiḍ ad tawḍeḍ kemmini. Acu tebɣiḍ ad am-d-ḥkuɣ ɣef Samiya? Txeddem akken, tfeṭṭrem akken, tettawi-k-id s axxam s tkeṛṛust. A Kamel, ḥku-yi-d, nekk d weltma-k. Tura am-d-ḥkuɣ akk ur sriɣ ara i weltma ɛzizen. Nekk d Samiya, ulac d acu i ɣ-icerken, siwa lxedma. Nekk yid-s nxeddem am atmaten, d ayagi i yellan. Dayen? Thennaḍ tura? I Nura, mazal-itt neɣ ad fell-as yeɛfu Rebbi? I tura ɣef wacu ara tettnadiḍ? Ayɣer akka tfeqɛeḍ? Ẓriɣ-tt ass-agi. D ṣṣeḥ? Anda? Meɛna ur nehḍir ara. Amek tmeẓrem, meɛna ur tehdirem ara? Mačči weḥd-i i lliɣ. Xas lukan weḥd-i i lliɣ, ulac acu s-nniɣ. Daɣen, Ulac amek i tt-qableɣ. A Kamal, xas err-d leɛqel-ik ar zdat-k. Lukan ad tnadiḍ iḍ d wass, ur tettafeḍ ara tin yecban Nura. Ẓriɣ, ẓriɣ. Ur yi-d-hedder acemma ɣef irgazen. Irgazen yakk kif kif. Ur d-hdireɣ ara. Ar tura ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. Ṭul n ubrid ur d-tenniḍ awal. Simi ara d-fehmeɣ nekk, mbeɛd ad kem-id-sfehmeɣ. Tagi d tikkelt tis snat i d ihedder weḥd-s, ur yuki s lexbar. Ẓriɣ, mi s-tesla akken, mennaɣ ad xenqeɣ, tecɛel deg-i tmest. Ur yi-d-qqar ara kan imi la ihedder weḥd-s i yeḍra deg-m uxeṣṣar-agi. Bɣiɣ ad ẓreɣ anta Nura-agi. Umbeɛd kullec yeshel. A ziɣ dayen a tinna, teččiḍ lekwaɣeḍ-im. Akka. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ay amɣar. Ɛebdelqader-agi i iqeḍɛen tikli ar ɣur-neɣ ɣef tikkelt, ẓriɣ d acu yellan. Sewhem-iyi mliḥ. Nekk ad iniɣ, ccɣel kan i yesɛa, neɣ ahat ṭṭaqa n lxedma. Nniɣ akken i d-nniɣ, ad tafeḍ yeɛya deg-neɣ imi nekter fell-as, dɣa yejbed iman-is ɣef tikkelt. Oh, daymen akka. Iles-im yeqḍeɛ am tqabact, a Laṭif. Nniɣ-d kan akka. Meɛna daɣen yezmer lḥal ay amɣar. Wi yeẓran? Afa, ilaq ad nessefru kan ar lxir, s ayen ilhan. Nuni nebɣa. Awah a baba, ur cukkeɣ ara. Ass-agi ɛeddaɣ ɣer ɣur-s s axxam. Sṭebṭbeɣ, ulac ur d-ifetḥen tawwurt. Rniɣ sawleɣ ɣer tilifun-is, yexsi. Argaz yettaǧǧa lecɣal-is, yettas-d yettɣama dagi deg uxxam. Tura acḥal ayagi ur d-iban ara. Yella wacu t-yuɣen. I awen-d-iniɣ, ad mmteɣ, ad ismiḍeɣ, ad issineɣ kan d ssebba, d aya. Slemt-iyi-d. Ssaɛt-agi siwa Sidi Ṛebbi i yeẓran d acu d ssebba. Subḥanu. Ih, a Nadya. Tura tettnuḍ yuɣal d axxam-im weḥd-m. Ih? Ziɣ d izerman uqelmun, am kemmini am baba-m. Ma tkemmleḍ akka s nniya-agi-inek a Ɛebdelqader, aql-i nniɣ-ak, ad d-tafeḍ iman-ik di berra. Wiki d izerman uqelmun, wiki. Ilaq d nekk ad ten-izwiren. Qbel ad d-zzin fell-i. Meɛna amek? Amek? Dayen, ufiɣ-tt-id. Ilaq ur ttaǧǧaɣ ara Si Lbacir ad yessiweḍ ad yawi lekwaɣeḍ ar nnutar. Tura, uqbel ad wejden, ad beddleɣ album n uxxam, ad t-id-rreɣ ɣef yisem-iw, axaṭer d ayen isehlen. Syin akkin, mi ara awḍen lekwaɣeḍ ar nnutar, ad d-ffɣen ɣef yisem-iw. Ya Nadya, acḥal i mazal ma teɣreḍ bac ad tissineḍ Si Ɛebdelqader anwa-t? Aywa. wagi i d Ɛebdelqader i ssneɣ. Kamal. A Kamal. Ɛni ur tettekkareḍ ara? Ad k-ifat lḥal ɣef lxedma. Fis ad d-rnuɣ cwiya ad kkreɣ, ɛyiɣ tura. Acu i k-yuɣen ɛni? Ɛyiɣ kan, d aya. Acu-t wagi? Tekker deg-k tmes. D acu i k-yuɣen? Ttḥussuɣ aqerruy tura ad yeṭṭerḍeq. Iɣsan-iw akka ttaqraḥen, ur zmireɣ ara akka ad ḥerkeɣ. Kker, kker, sewjed iman-ik ad nruḥ ɣer sbiṭar. Wa ula d kemmini, ata iɛeddi lḥal. Amek akka iɛeddi lḥal? Tedrewceḍ? Tfaqeḍ ara d yiman-ik? Ad ruḥeɣ ad d-rseɣ lqecc-iw, ad d-uɣaleɣ ad k-id-afeɣ twejdeḍ. Kamal, nniɣ-ak kker. Ah, tura. Ɛni tuɣaleḍ? Mazal werɛad serseḍ tibratin? Werɛad. Teḍra yid-i am win iwwḍen ar tala ur d-iswi. Axeddam-agi si la tettzuxxum, yiwen lkaɣeḍ i ixuṣṣ. Lukan i t-in-iwwi, ata tefra. I nekkini ayɣer? I kečč leɛqel-ik anda i yella? Ar tura werɛad d-iwwiḍ, ah. Kenwi tundam-tt-id kan ɣef Lewnis d acu la ixeddem. Atan iruḥ, atan yuɣal-d, atan iwwi-d tahi, atan iwwi-d lqahwa. Ha? Ɛni ɣur-i ixeddem i wakken ay d-tiniḍ akkagi? Ad ruḥen ad s-rẓen aqerru-s i netta. Lalla-k Samiya akked baba-s ruḥen ad t-id-nadin. D Lewnis kan i ttqaraɛen d acu la ixeddem. Tcufem-as aqendur tessulim s igenni almi d amkan. Ad yezzi, ad yezzi, ad yuɣal alma d da. Ayagi ruḥ in-asent i nutni, mačči i nekkini. Kenwi, tbeddlem-as i ddunit-agi, tleḥḥum s wudmawen. Ula d nekk i d-iheddren yid-k, drewceɣ. Sizdeg, sizdeg, ad izdigen wulawen. Ruḥ, ruḥ ad d-tnadiḍ lkaɣeḍ, uqbel ad terwi fell-ak. Acu i t-yuɣen ɛni a Malik? Semmeḥ-iyi di leɛnaya-k a Yusef. Ur ufiɣ ara i wumi ad ssawleɣ. Baba yewwi yemma ɣer les contrôles ṣṣbeḥ zik, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Amek tettiliḍ akka? Ttḥussuɣ iman-iw fecleɣ ciṭuḥ. Ttḥussuɣ daɣen aqerḥeɣ ur ẓriɣ ara akk anda. Ruḥ ad sekreɣ ɣer uxeddim, ufiɣ-t di lḥala-agi. Cafuɛa-k, cafuɛa-k. Iyyat, iyyat ad nelḥu s abrid ameqqran. Ad neṭṭef aṭaksi. S leɛqel. Amek? I kemmini dayen tessewjdeḍ iman-im? Qrib ssewjadeɣ. A yemma, teswa lqahwa? Ah, dayen teswa, fkiɣ-as. Yettṣuni tilifun-im. Ur ssineɣ ara numéro-yaki. Ẓriɣ ara. I ddwa-s, tefkiḍ-as? Fkiɣ-as dayen. Tana yettɛawad, abaḍ i kem-yessnen. Ɣas err-as. Bon, aql-i ɛeddaɣ ɣer baba. Ki d-yessawalen akka? Allô? Azul a yelli-s n tfamilt. Anwa kečč? Ya. Amek, werɛad ara tettuḍ argaz-im ɛzizen? Ah, mačči d lḥeqq fell-am. Ah, d kečč. Nekk nwiɣ temmuteḍ. D acu teḥwaǧeḍ? Ur mmuteɣ ara. Mačči akka i xeddment tlawin. Amek ad d-truḥeḍ s axxam ur d-testeqsiḍ ara ɣef urgaz-im ameɛzuz? Ad tkecmeḍ, ad d-tuɣaleḍ ad teffɣeḍ kan akkenni, ur tettḥewwiseḍ ara fell-i. Anwa k-yennan usiɣ-d s axxam? Ur d-usiɣ ara, ur d-iris ara deg uḍar-iw din. Ruḥ kan, ruḥ, ur d-tusiḍ ara. Meɛna maɛlic, mačči ɣef wannect-agi i d-ssiwleɣ. I lamana-nni, amek? Lamana, yeffi qrib tettwanɣa. Ihi ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, ḍeggreɣ-tt. Armi d tura ẓriɣ d acu teswiḍ. Ur teswiḍ tibṣelt. Ah, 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 ah. Zwir leɛqel a Nadia. Ay tettenɛaleḍ? Ad tneɛleḍ argaz-im ɛzizen? Nekk ur sɛiɣ ara argaz. Ayen umi tzemreḍ ad txedmeḍ, xdem-it. Ma d argaz i telliḍ. Ṣafi akka, tekkupiḍ deg wudem-iw. Ma d argaz i lliɣ. Tura ad twaliḍ acu ara xedmeɣ. Amek, a baba? Ad nruḥ? Twejdeḍ? Ah. Yemma mazal teṭṭes? Mazal-itt. Iyya ad nruḥ. Samya. Acu yuɣen akka, aqadum-im d awraɣ? Xaṭi, ulac, ulac. Xir kan. Lxir. Nadia. Anɛam a baba. Kemm mazal-ikem deg uxxam. Ḥader ɣef yemma-m. Ur ttagad, ur tqelliq ara, ruḥ di lehna. Ah, Ɛebdelqader. Ɛeslama. Ɛeslama. الله يسلمك. D acu i k-id-yewwin ar da? D acu n ccɣel i tesɛiḍ daki? Cedhaɣ-kem kan. Ɛni ur teẓriḍ ara acu i d-yewwin ɣer daki? Tesɛiḍ lkuraj tusiḍ armi s axxam-nneɣ. Mazal-ik ad tdewwireḍ fell-aɣ? Yella yiwen, d yiwen izmer ad yi-d-yessefhem? Sani yelli-k ad k-d-tessefhem? Attan zdat-k. Ɛni ur s-tenniḍ ara i baba? Ini-as. Yah? Iwacu d nekk ara s-yinin? Iwacu mačči d kečč ara s-isfehmen? Aql-ik tɛettbeḍ-d ar da, meqqar ini-as kečč. Atan daɣen, ini-as, tenna-yas, ini-as kemmi, ini-as kečči. Yella yiwen ay d-isfehmen d acu yellan deg uxxam-ayi, neɣ ala? Nekk ara k-id-isfehmen a baba. Twalaḍ wagi yellan zdat-k? Ḥala Ṛebbi i s-izemren. Netta i yeẓran acu yellan zdaxel n wul-is. Yesserwa-yas lḥif i yelli. F lǧal-is i d-rewlen ar da. Yerna yetbeɛ-itt-id. D tidet a Ɛebdelqader? Yella wakka? Hḍer. Bon, sel-aɣ kan. Nekk la sɛiɣ lamana ar ɣur-s. Ruḥeɣ-d ad tt-awiɣ. Mačči ɣef wudem-is, ɣef wudem n yiwen deg-wen. Ulac acu i tettalaseḍ. D acu tettalaseḍ? Netta teẓra. Lḥeqq-iw ad t-awiɣ s lemlaḥa neɣ s leqbaḥa. Ula s leqbaḥa zemreɣ, ha? Ur ttusumeɣ ara fell-as, tfehmeḍ? Acu lḥeqq? Teẓriḍ, kun d-usiɣ deg umkan-ik, ad susmeɣ axir. Ur tenneḥcameḍ, ur tsetḥiḍ. Lḥeqq-iw. Wacu lḥeqq? Lwert. Tebɣiḍ ad tawiḍ lwert? Nekk mazal ddreɣ. Lwert, lwert, iṣurdiyen. D aya kan i k-iceɣben keččini. Siwa iṣurdiyen. Tḥesbeḍ iman-ik di leɛnaya Ṛebbi. Acu tesɛiḍ zzyada fell-i neɣ ɣef lɛibad nniḍen? Neɣ tferḥeḍ s snat tɣeṭṭen-agi ass-a? Ɛawed kan. Ɛawed kan, ini-d acu tenniḍ? Neɣ ma tferḥeḍ s snat tɣeṭṭen-agi-inek i tesɛiḍ? Akka, Ɛebdelqader. Yessewweḍ-ik lḥal i tregmeḍ deg uxxam-iw, zdat yessi. Aha, ḥaca iḍeggal, mačči d rregmat, tagi d tidet. Nniɣ-ak ffeɣ neɣ ad refdeɣ afus-iw fell-ak, ay annect-a! Ffeɣ! Ay ttnaɣen akka? Ɛebdelqader, aql-ik da. Aṭas aya ur k-walaɣ ara. Ur testeqsaḍ ara fell-i. Ur rfiɣ ara. Ẓriɣ tḥemmleḍ-iyi. Ferḥeɣ mi k-walaɣ. Ula d nekk ferḥeɣ mi kem-walaɣ a Nna Taseɛdit. Maɛlic, atan usiɣ-d ass-agi. Tura mzurbeɣ cwiya ad ruḥeɣ. Meɛna sya d asawen ad d-ttaseɣ. Uɣal-d, merḥba yes-k. Rǧut-iyi. Acu t-yuɣen yerfa? Ur t-yeɛjib ara wawal-iw. Xaṭi a yemma. Neɣ teẓriḍ atan yenna-yam-d d lḥir i ḥareɣ, d ccɣel kan i yesɛa iruḥ, yenna-yam-d ad d-uɣaleɣ. Iyya, iyya ad testeɛfuḍ, iyya. Ur tqelliq ara iman-ik a baba. Qqim steɛfu kečč ass-agi, nekk ad iruḥen ad xedmeɣ. Testehzaḍ aṭas deg yiman-ik. Yaxi nehḍer tikkelt iɛeddan, ur nemsefham, neɣ ala? Seg wasmi ur d-tuɣaleḍ ara. Wali tura anda i tessawḍeḍ iman-ik. Tɛelmeḍ amek ara nexdem? Ad d-tɛawdeḍ lbilan akked le scanner. Irbeḥ a ṭṭbib. Ulac uɣilif. Neɣ waqil amek ara nexdem? Ad ẓreɣ laḥed deg twacult-ik, akken ur testehzayeḍ ara. Ala a ṭṭbib. Yemma tuḍen, bɣiɣ ara s-rnuɣ lhemm-iw. Sya d asawen ad lhuɣ d yiman-iw. Semmeḥ-iyi, docteur. Tawacult-is bɣan ad k-walin. Ad n-skecmeɣ? Skecm-iten. Yerbeḥ. Ɛeslama a ṭṭbib. Ɛeslama-nwen. I leɛnaya-k a ṭṭbib, d acu t-yuɣen? Tasarut deg ufus-is i fkiɣ-as ad d-ixdem le bilan, ad d-irnu le scanner. Ayɣer, d acu d aṭṭan-is? Mi ara d-ffɣen les résultats, ad nwali. Anef a ṭṭbib, d nekk ara yelhun yid-s. Tura ad nɛeddi laboratoire ad t-id-nexdem. Ibarek Rebbi a ṭṭbib. Tanemmirt-ik a ṭṭbib. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. I leɛnaya Rebbi, ini-yi-d est-ce que mazal sɛiɣ lqima deg uxxam-iw neɣ ala? Niɣ alamma ččiɣ deffir uqerruy-iw akken ad ẓreɣ. A baba, ttxil-k, s leɛqel. Tugadeḍ fell-i, ha? Lukan d lxuf i tugadeḍ, ur tettaǧǧaḍ ara liḥala ad taweḍ ar wakka. D tidet, tesɛiḍ lḥeqq, lukan axir i k-d-nniɣ. Meɛna d tibɣin ur bɣiɣ ara k-d-rnuɣ lhemm-iw. Yah, muqel, muqel lḥala acu tewweḍ. Tzemreḍ kemm i lhemm am wayi, tzemreḍ kemm i ṣṣurf am wayi, ha? Nṭeq, hḍer! Ur ẓriɣ ara. Ur teẓriḍ ara. Ur tezmireḍ ara, mačči ur teẓriḍ ara. Yeɛma-kem Rebbi! A baba, ttxil-k, ur zeɛɛef ara. Mačči d tifrin i ffreɣ fell-ak, d tibɣin ur bɣiɣ ara k-d-rnuɣ lhemm-iw, d aya. Aya. Rwet, rwet ihi! Ih, d ayen wejden, ih. Ad xedmeɣ-ten. Aruḥ. Faḍil, aql-i ffɣeɣ. Xwali ma yella wi d-yessawel neɣ yesteqsa-d fell-i, tura ad d-uɣal yak. Ur ma tettuḍ, ah? Bye. Awer tawḍeḍ. D taqeddact-im ɛni nekkini? Ruḥ awer d-tuɣaleḍ, ncallah. Ad nɛeddi ad k-neǧǧ ad testeɛfuḍ a Kamal. Ala, maɛlic, ad neqqimet ciṭuḥ yid-i. Amek i tḥusseḍ iman-ik tura? Labas, xir n wakken i lliɣ. A Malik, tecfiḍ d acu i ɣ-d-yenna ṭṭbib ɣef ddwa-s? Cfiɣ. Ilaq ad yebdu ad tt-isew si tura. Anef-as ar umbeɛd ad tsew. Xaṭi a Kamal, ad tesweḍ s tura. Ur stehzay ara f ṣṣeḥḥa-k. Ur txemmemeḍ ara yeɛni lukan yuɣ-ikem kra? Niɣ ad txeddmeḍ kan ayen d-yenna uqerruy? Yeɛni ur tugadeḍ ara fell-i, ur tugadeḍ ara ɣef yemma? Ur bɣiɣ ara ad ken-ḍurreɣ, daymi ur d-nniɣ ara. Nniɣ-as ad tefru tsusmi, ḥedd ur yeẓri, mebla ma gliɣ yes-wen. Terriḍ iman-im ar ccɣel am widak-agi, ad tḍurreḍ iman-im kan. Atnan d irgazen ur zmiren ara. Ṣaḥḥit a Ɛebqader. Ṣaḥḥit a Ɛebqader, ḥesbeɣ-k am mmi. Yuɣal yexdem-iyi tibuɣay am tidak-agi. Mi ad ixelleṣ. Ur ttagad. Dayen, nekk ur ttuɣaleɣ s axxam-nni, ur t-ḥwaǧeɣ netta. Ur ttagad. Nniɣ-am ad tt-ixelleṣ. Ad tt-ixelleṣ ɣlay. Ur tt-ixelleṣ ara ass-a, ad tt-ixelleṣ azekka. Tessawleḍ-iyi-d a Si Lmajid? Ih, ssawleɣ-am-d. Qqim. Anɛam. Ass-agi ḥareɣ ad d-tawḍeḍ. Bɣiɣ ad hedṛeɣ yid-m deg yiwen lameṛ. Ur ẓriɣ ara s ansi ad t-id-bduɣ. Yella wacu i ɣelṭeɣ di lxedma? Ala, mačči d ayen yeɛnan axeddim. D tamsalt i ɣ-yeɛnan, d tamsalt i yeɛnan nekk. Nɛam. Ẓriɣ ttqadareɣ-kem aṭas. Deg-m kan i sɛiɣ laman. Ulac aṭas n teḥdayin am kemm. Ad k-iɛuzz Ṛebbi a Si Lmajid. Ula d nekk ttqadareɣ-k aṭas. Di ddunit-agi, llan kra n yemdanen segmi ad d-kkren nutni d ahember. Alammi ttettun iman-nsen. Akka am nekk. Uzzleɣ, tmeḥneɣ ɣef twacult-iw. Taggara ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Mi ara kecmeɣ s axxam tameddit, ttafeɣ d asemmaḍ. Ttafeɣ-d iman-iw gar rebɛa n leḥyuḍ. Ẓriɣ kemm tesɛiḍ leɛqel. Trezneḍ, xas akka meẓẓiyeḍ. Ula d nekk ttqadareɣ-k a Si Lmajid. Ḥesbeɣ-k am gma ameqqran. Mačči akka i ttwaliɣ timsal. Bɣiɣ yelli-s n tfamilt ukud ad bnuɣ ddunit-iw. Yewweḍ-d lawan, ilaq ad geɣ leqrar i yiman-iw. Amek?